close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Halo guys, assalamualaikum. Kita mukbang yuk. Udah lama nggak mukbang mie instan yang Korea. Wale tadi. Enak loh ini. Ini udah halal ya. Ada label halalnya. Tuh, kelihatan kan? Jadi berani coba. Kita mau cobain gimana rasanya. Sama yang carbonara. Waktu itu aku cobain carbonara ada cheese nya, cuman aku nggak suka cheese. Ini aku yang cobain yang original ya, warnanya hitam. Ada lagi yang warnanya merah, pedes banget. Yuk kita masak dulu. Kita tambahin bumbunya ya, terus kayak ini. Warnanya merah. Segini aja tak pedesan. Terus yang ini wijen ya, sama hai-tai. Dicampur. Kayaknya mantap deh. Ya, ini ada telur ya. Telurnya telanjang ya teman-teman. Makan yuk, let's go. Kita makan ya. Telurnya jadi merah. Telurnya telanjang. Ya iyalah, wong kulitnya baru tak kupas ya telanjang.
Makan yuk. Belum makan, tak suapin. Ini. Ah. Nggak tahu nanti. Kalau yang merah itu pedih banget. Yang 2 kali spicy. Ini lama-lama juga pedes. Telur ayam ya, dicoplit, nggak mau dimakan. Terus saya oh my god, pedes banget. Saya anak kecil makanya belepotan. Mantep guys, mie Korea itu besar-besar, aku suka. QQ mie-nya QQ. Oh my god. Minum dulu. Oh. Kalau pedas minumnya jangan yang dingin ya, minumnya yang hangat. Aku minum kopi. Kalau minumnya es nanti tambah pedas, ada semut. Harusnya separuh aja tadi ya bumbunya. Kalau yang pedes 1 bungkus nggak apa-apa. Kok bisa merah gini ya?
habis ya. Pedes banget. Yang suka pedes enak kali. Ini tuh yang original ya, tapi kok pedes banget ya. Yang nggak suka pedes, bumbunya kasih separuh aja ya. Tapi yang mantap rasanya. Minyak besar aku suka. Ini aku beli online ya di Hoki Shop. Belanja online terpercaya di Hoki Shop. Yang di Taiwan pasti tahu. Sekarang lagi lockdown, nggak bisa keluar, makanya belanjanya cukup lewat online. Yang penting ada money. Tapi pedesnya cepet hilang loh. Cuman tadi pas makan aja. Pas makan pedes. Ngopi, siapa yang belum ngopi? Sini. Sak seruput, orang seruput. Kalau nggak ngopi oleng bisa ya. Kalau nggak ngopi gimana gitu. Oke guys, kira-kira cukup sekian video dari saya. Terima kasih ya. Selamat menonton. Terima kasih yang udah nemenin saya mukbang hari ini. Bye-bye.